متابعينا مرحبا بكم معنا في برنامج كومنتير، البرنامج الخاص بالشباب على لالا بلوس. اليوم معنا جوج ديال الشابات ساره ولمياء اللي داروا مشاريع باش يوعيو الناس بخصوص دم الحيض. مرحبا بك ساره ومرحبا بك لمياء. شكرا. دونك نخلي كل وحده فيكم تعرف لنا براسها. نبداو بساره. انا سميتي ساره بن موسى اي شو لا فونداتريس تاع حاشاك، واحد الموفمون اللي عاون كل مراه مغربيه اللي pour pouvoir en fait atteindre l'autonomisation dans notre pays, pour qu'elle puisse en fait se développer ou être fière d'elle. داكوغ واضح ساره. دونك ندوزو عند لمياء. شنو هو المشروع اللي درتي باش توعيتي انت بالدوره الشهريه ولا دم الحيض؟ الوغ لمياء الحلو قدمنا اون كولات ملابس داخليه مختصه بالدوره الشهريه. C'est un produit lavable, réutilisable. تقدر تستعملو 5 سنين وبديل لي بروتيكسيون هيجينيك كلاسيك. داكوغ. الوغ علاش حاشاك وعلاش ماشي سميه اخرى؟ سمينا الموفمون حاشاك باسكو ملي كيكونوا عندنا لي ريغل كنقولوا فيها حق شهر حاشاك، وكان en fait ليماج تاع لي ريغل كنلصقوها مع ليماج ديال شي حاجه مسخه، شي حاجه اللي ما كتعجبناش بحال دي ديشي و اوتر، وكنا بغينا نسميوها حاشاك باش الناس يفهموا براسهم راه ماشي شي حاجه مسخه وشي حاجه عاديه و سي غراس او ريغل اللي حنا كلنا اليوم دونك فوالا. علاش اون كولوت اللي فيها اون كولوت اللي نقدروا نقولوا سوفيستيكي اللي مطوره بطريقه اخرى وماشي غير فوطه صحيه عاودتوا قديتوها وداكشي؟ الوغ عوض هاد المنتوجات المصنعه لي بروتيكسيون هيجينيك كلاسيك نقدموا ان برودوي اللي يكون صحي déjà اولا. Aujourd'hui toutes les matières اللي حنا تنستعملوا في هذا لو برودوي سي دي ماتيير سيرتيفيي. Donc on utilise الطبقه الاولى هي du coton bio qui est certifié GOTS, donc c'est une certification internationale وحنا on est quand même فخورين d'avoir obtenu cette certification. C'est aussi des produits qui sont Ocotex, c'est-à-dire sans produits chimiques. Aujourd'hui ملي كنسمعوا toutes les polémiques على les protections hygiéniques classiques، على الامراض اللي au-delà de الحساسيات، mais الامراض اللي qui peuvent être dues. Notre objectif c'était vraiment de نقدموا un produit de santé. الهدف الثاني c'était الحمايه على البيئه، باسكو aujourd'hui ما تنتخيلوش شحال وحده فينا كتستعمل دو بروتيكسيون هيجينيك، مي تقريبا ما بين في حياتها شابه ولا مراه كتستعمل entre 11000 et 15000 بروتيكسيون هيجينيك كلاسيك. كل عام 45 مليار ديال لي بروتيكسيون هيجينيك كلاسيك مليوحين في البيئه، وكل بروتيكسيون هيجينيك تدير واحد 500 سنه بور سو ديغرادي. دونك بحال سيرفيات هيجينيك بحال قرعه الماء هي اوجوردي سي فريمون يعني عصفورين بحجر واحد قدرنا نقولوا. فوالا داكوغ. عندي سؤال هو كيفاش المراه تقدر تستعمل هاد لي كولوت هادو، واش كاينين بارتو؟ لا كولوت سي اون كولوت بريسك نورمال، دونك تتلبسها في الصباح وعلى حساب لو فلو اي لو موديل اللي تختار تقدر تحميك ما بين 4 سوايع حتى ل 12 ساعه. دونك في الصباح كتلبسها، في العشيه على حساب لا بروتيكسيون تتحيدها، تتغسلها كوم نيمبورط كيل كولوت وكتعاود تستعملها لو لوندومان. دونك سي فريمون اون يوتيليزاسيون تري سامبل. حاولنا اوسي نقدموا بلوزيور موديل. دونك عندنا اليوم تقريبا 10 لي موديل، 3 لي فلو على حساب واحد كل مراه، شاك فلو اي ديفيرون، شاك فامي ديفيرونت. دونك حنا عندنا 3 لي تيب دو فلو، دونك عندك تقريبا 21 بوسيبيليتي في لو سيت انترنت. اوجوردي حاولنا اوسي نقدموا ثمن اللي يكون مناسب
une partie de la population, voilà, une partie de la population. الهدف ديالنا هو نخدموا encore plus باش نهبطوا هذا الثمن ولا multiplier des actions بحال اليوم مع حاشاك وان شاء الله فوالا. غادي نهضروا على لي زاكسيون اللي بغيتو ديروا مع حاشاك، مي بغيت نرجع للبنت الصغيره اللي في كل وحده فيكم. واش سبق شنو الموقف اللي طرا لكم مع لا ريغل دم الحيض اللي مازال عاقلين عليه واللي زاد حفزكم اليوم باش توعيو بخصوص هذا الموضوع؟ ساره. انا j'ai eu mes règles à 9 ans et après j'ai حبسوا ليا pendant 5 ans et après je les ai eu à 14 ans et j'étais à l'école ni وقع ليا et ça s'est plutôt bien passé. كلشي داز مزيان معايا غير ملي كنت صغيره مع دم الحيض ملي شي واحد كان كيتبع راسو ولا شي بنت بغات تمشي للطواليت وكيقول لي علاش كتقول لي باسكو عندي لي ريغل والاستاذ كيقول لي صافي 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 داكشي comme si c'était quelque chose d'horrible à entendre et alors que nous on le ressent. Donc aussi c'est الناس الناس كاين شي ناس اللي ما عندهمش كيفاش كل يوم ياكلوا ويلبسوا كوا كو سوا sauf que البنات بحال الماكله بحال لا بروتيكسيون هيجينيك سي كيك شوز دو نورمال. سي كون عندنا نو ريغل كل شهر من لا jeunesse حتى l'adultes حتى l'âge adulte. Donc dans tous les cas il faut clairement pouvoir en fait se protéger, c'est un besoin primaire, c'est quelque chose d'important. Nous quand on a nos règles et qu'on n'a pas comment se protéger كنبداو نتخلعوا كنستريسيو كنحشموا نسولوا لشي واحد حدانا. sauf que ما كنحشموش نسولوا الماء ملي كيكون عندنا العطش، ما كنحشموش نسولوا شي حاجه اخرى. يعني انت كتشوفي انه امر عادي خاص الناس المراه ملي تكون فيها لا ريغل ما تحسش براسها بلي ناقصه على الاخرين. الناس الاخرين خصهم يحترموا ان فيها لا ريغل ويتفهموها. ماشي احترامها يتفهموها او كونترير يتعاونوا مع المراه باسكو ملي كيكون عندنا لي ريغل ماشي غير الدم كيخرج لينا، سي با كو سا، سي اوسي ان بروبليم ايموشنيل، سي اوسي دي بروبليم فيزيك، des douleurs atroces, il y a même des maladies كاين بزاف ديال الامراض اللي حنا اليوم في المغرب مازال ما عارفين مازال ما كنعرفوهمش. Il y a malheureusement que 4 médecins spécialisés dans l'endométriose dans tout le Maroc. C'est très grave le fait qu'il n'y ait que 4 médecins aujourd'hui qui soient spécialisés là-dedans et qui fassent un réel suivi. doit تاع هاد les maladies comme l'endométriose ou autres. Il n'y a pratiquement pas les meilleurs médicaments حنا في المغرب. كاين il y a des villes مازال ما عارفينش راه كاين هاد الامراض. دونك هادشي من الحوايج اللي حفزوكم انكم تلقوا اليوم واحد الحركه سميتها حاشاك ولا مبادره سميتها حاشاك. بالنسبه لك انت لميا شنو الذكريات ديالك مع دم الحيض تفاش جاتك بور لا بروميير فوا؟ alors انا بيرسونيلمون عشت انا بيرسونيلمون ملي كنت صغيره في ليكول ولا جون ادوليسونت عشت ما période assez facilement. Je fais partie peut-être de celles qui ont de la chance, qui ont pas eu de douleur, mais ما عمري ما حسيت براسي tranquille في عقلي. ما عمري ما حسيت براسي حرة libre et surtout j'ai été confrontée à des amis de la famille qui eux par contre étaient dans le même cas que Sarah, كانوا كيعانيوا بالحساسيات، كانوا كيعانيوا des problèmes de santé. L'endométriose, elle en a parlé, mais il y a beaucoup d'autres maladies liées à ça. En poussant un petit peu le sujet, en travaillant aussi avec beaucoup d'associations dans le milieu scolaire, aujourd'hui dans le Maghreb, qu'il y a une certaine fille, et ça fait partie des combats, liés aujourd'hui ما تمشيوش للمدرسه باسكو elles n'ont pas de protection hygiénique ولا واخا عندهم في داك المدرسه il y a pas de toilette pour se changer. Les filles au bureau, même des femmes actives aujourd'hui, بعد المرات ما elles sont pas tranquilles en réunion, elles sont pas tranquilles au bureau, elles sont pas tranquilles au sport, elles sont pas tranquilles n'importe où. Et ça c'est pas quelque chose qui est normal en sachant que غيكون عندك هاد الفتره pendant 40 ans. Donc aujourd'hui حنا انا اكتشفت هاد le produit à l'étranger.
اكتشفت هذا لو برودوي على ليترونجي بدا في لي ايتازوني اي ان استرالي وجا في لا فرانس في اوروبا بارتير دو 2017 2018 عاد بداو الناس يهضروا على هذا لو برودوي وما كنتش مقتنعه في الاول وجربته وحسيت براسي مرتاحه اي سورتو حسيت براسي بحال اللي فهمت شنو كنستعمل. Et donc, ملي دخلت في المغرب, je me suis dit bon, قلبت عليه ما لقيتوش, et je me suis dit c'est quand même dommage de ne pas apporter cette solution aux Marocains, parce qu'aujourd'hui, نص de la population marocaine c'est des femmes, نص de les femmes sont en âge d'avoir leurs règles, donc et l'idée aussi c'est que comme a dit Sarah, خصنا نخدموا جميع على نحروا هذا le sujet aussi. Sur la sphère publique, l'Antoma en tant que média, la HIA en tant que association ONG, mouvement, ANA en tant que professionnel textile, أطباء هما خصهم يهضروا على هذا لو سوجي. فوالا دابا نتوما كتشوفوا هذا الشيء مهم وانا متاكده ان بزاف ديال البنات حتى هما كيشوفوا ان هذا الشيء مهم ومن ضروري التوعيه بدم الحيض ولكن كاين فئه في لي ريزو سوسيو اللي كتقول لكم هذا الشيء اللي بقى لكم هذا الشيء اللي بقى لكم ما وعيتوش على حوايج اخرين اللي في نظرهم مهمه ودابا كتوعيو على لي ريغل. Alors كلشي مهم كلشي مهم زعما aujourd'hui حنا on n'est pas en train de dire que c'est un problème qui doit être au-dessus بحال اللي قالت Sarah tout à l'heure. L'hygiène c'est une première nécessité au même titre que l'alimentation. Aujourd'hui certaines femmes réfléchissent à manger ou se protéger. Peut-être que حنا ما تنفكروش في هذا الشيء parce que c'est quelque chose ما تنفكروا كاع داك لو باكي دو سيرفييت هيجينيك اللي كنشريو في le supermarché. On n'est même pas conscient qu'on l'achète. On en a besoin, on l'achète. On n'est pas conscient du prix, c'est-à-dire de l'argent qu'on dépense. Aujourd'hui, راه مرا مغربيه elle dépense في حياتها 22 000 dirhams rien que fait protection hygiénique. C'est quelque chose auquel on ne pense pas. Donc aujourd'hui, خصنا نهضروا على هذا لو سوجي ما تنقولوش ما خصناش نهضروا على لي زوت سوجي ils sont tout aussi importants ولكن ولا حتى واحد ما هضر عليهم. Il y a une partie de la population marocaine qui souffre de ça, qui a besoin qu'on en parle, qui a besoin qu'on les aide à avoir accès à ce type de produit. Et donc, c'est un travail collégial. الأطباء, les médias, وحنا كنخدموا مع des associations بحال دابا اللي كيعاونوا فوالا غادي نجيو نهضروا على لي زاكسيون اللي درتو. دونك وقيلا اخر اكسيون درتوها ساره هي صبغتو حيط في donc aujourd'hui en fait c'est صبغنا حيط مع سامي السنوسي واحد الفنان اللي معروف في المغرب اللي صبغ واحد الحيط في باريس وفي مراكش je crois à Tanger aussi bref dans plusieurs villes où معنا صبغ واحد الحيط d'une autre manière beaucoup plus féminine et beaucoup plus attaquante on va dire avec des couleurs qu'il n'a jamais touchées. Et هاد الحيط c'est فين بلاصه في سيال exactement في كازا في سيال et en fait clairement la peinture s'appelle la trace de l'humanité parce que sa manière de peindre c'est les traces et il a réussi à dessiner le cheminement d'une femme et de ses menstruations avec toutes ces courbes. Et c'est magnifique et c'est clairement pour pouvoir en fait remercier toutes les femmes qui ont mis au monde les 7 milliards d'habitants et aussi remercier toutes les femmes en fait de pouvoir se battre contre ces menstruations tous les mois. Et c'est grâce à ça qu'on est tous là. Et avec Hadlahet, on fait aussi l'action avec Huria. Une donation de culottes menstruelles. Donc j'aimerais bien que Huria تهضري على هاد l'action اللي درتو. Oui, les prochaines actions اللي غاديروا ensemble. Oui, bien sûr. Alors بحال اللي قلت tout à l'heure حنا حاولنا بالامكان نهبطوا الثمن ديال هاد لي كولوت ولكن حنا واعيين كو يا اون بارتي دو لا بوبولاسيون اللي aujourd'hui ما تقدرش elle peut pas y accéder aujourd'hui.
وغنخدموا encore plus pour diminuer le prix au maximum et démocratiser le produit. Aujourd'hui, on veut multiplier les actions بحال اللي غنديروا اليوم مع حاشاك. Donc on a fait une édition spéciale on a produit pour Hachek une collection spéciale où طبعنا Hachek sur la culotte avec aussi des phrases que les gens vont découvrir, des phrases pour نشجعوا المرأة المغربية qu'elle dépasse ces périodes-là, qu'elle se sente libre, qu'elle se réapproprie son corps, qu'elle se sente bien dans sa peau, que c'est quelque chose de normal, de naturel et qu'au contraire, c'est une fakhora parce que parce qu'une femme a eu ses règles et parce qu'elle est devenue maman. Et l'idée aujourd'hui, c'est que pour 2 culottes achetées Hachek, une culotte sera reversée à une association qui lutte contre la précarité menstruelle au pas, c'est-à-dire qu'aujourd'hui, tout le monde a besoin de ça. C'est-à-dire les associations qui aident les jeunes filles في la scolarisation des jeunes filles في القرية, les associations qui aident bien sûr les associations qui aident les jeunes femmes en difficulté, les mères célibataires ou là les associations qui luttent contre la précarité menstruelle. Aujourd'hui, on veut aider à faire accéder à une certaine population ces produits. Donc شكرا لكم بزاف. Je pense que tout est clair وبلي المساج ديالكم وصل. دونك هكا متابعينا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الحلقه ديالنا لهذا الاسبوع وموعدنا كيتجدد بكم الاسبوع الجاي ان شاء الله. باي باي.